Ulo tikai bo pesü siklene kuta ayu ye. Timo ke kutolo. Take your time and take the time to come back home. It ain't always gonna be easy. It ain't always gonna be fair. He's seen this, he's pardoned us, he's given us an everlasting peace. We're thankful for that. Let's thank him together. Bravo. Oku di baba, chokha shiluvelo. Ningu kümtsü agigiu shighi puthoghi no külaliu salu kepu shini. Oho ishe, ishe kuchonai. She, nimlo irini shenai. She ipu izono khamulughelai. Nini thinachu amu hauveni keto ikichekuna. Ishi eno nanu katashi kutokuhe. Noghili a, no kungu akhiveno, khila uveni ya helai. Okno ozono khiveno, nove akhi kuvuto yevika leihe. No kuzu salo yelai. She, kughu kukuju niki nanu shi acheni keghi helai. Kuzu tsala toi vana he. Nimlo ire shena ire kiche toi helai. No kughu kutou pe masa ye he. No lachile mono, kukhu pe pu ani ye he. No sikisili kili pe, no timo lo khucheni ye he o. Ide chile o niti lo khucheni kumsü lo aye he. Ipno izono peshu lo aye. She, kughu kukuju khe ire he, ye ikhilu che ikuche ye, she sho chile kuku pe aye hela, nimlo sache hela. Ipno izono, she no kukumgha pe, ni kughu kutou chana he o. To our living God for this blessed time. I, on behalf of the bride and the groom, would like to welcome each one of you who have come to witness and also shower your blessings upon their ceremony. May God bless you all. And my apologies to non-Sumi friends, as I will be conducting the service in Sumi dialect. Iteye aküpüla akihu toi. Inoli Thuli Achumi, Women Pastor, Khalaje Akukuhou Baptist Akukuhou, pele neghi, ikogha na 29 shilupeni ke Inoli kusani. Amlo lakhi shini. Apu Alhou, Anu Jisü, Aghu Kimitheu. Ningu kümtsü alokivi shi ale phekepu shini, aküpüghü pala ale ani. Lokivi kukusü, how welcome was the call. Kümtsü puthoghini. Alhou she, Ampeu Jisü Khristo no, kime chekemi, kiptimi totimi khichena, shi atsala hipau lo, kila kupu hipau lo singe ghono ighilva kena, kümtsü lau, kila kupu lo kipe tape kisa jani, ighi kulumi kümtsü Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Ninguno, ahilehi, kuho kumqo pesü ngo akeu ye, Lashika ngo, likhi pama pesü, kila kupu shive tsüna, akimi, eno anpu, ipi khove penge ghenguno, hilehi kumqo pesü ngo ane. Tighenguno, Lashika ngo likhi vino kujono, anguaili keu, athini keu lono, kila kupu shilu masai. Ningu Ampeu Jisü Khristo ghi, pa Ampeu no, Galil Kana kila kupu lo sütsüna, akibo tipau shou kükümgha betsai. Tighenguno, akibo vehu kukutoni akeu ye, khilemu, küthathai, mthithei keu lono shikepu kumoi. Hiye thimo kekutolo, atuna ke ghenguno, aki vishi, kümsü lono, kila kupu vehu küpüghü hipau, kümgha keu shilupeni shiani. Alhou no, atiaunli kümgha tsüna, no meghi shisükeu pesü, Ampeu Jisü Khristo kighithi laghi lono, sapi puthulu masa keu, mokho hipau kümtsü, ithena, akibo vehu küpüghü shilu masai. Kiyazüghami Baptist Akukuhou, Khelojaghami Baptist Akukuhou no, ashepe tsüketoi, itehi, ino Ampeu Alhou qeu shiaghi kivecho no, kila kupu shokhi, pesü nge kutoane. Ino kümtsü khoshi, akirin shiveni amlo sine. Atsütsü eno ayeghi, tighi chekeu Ampeu Alhou Jehova. Akisha kikihu, sükümsa kümtsü po tsane. Inahu, aze bola azügho akeu lo kilana, Lashika ngo, likhi pama ye, akimi no anpu shilupeni pi, Ampeu Alhou kimjilo akeu shi atsala hipau vechono shipkulani. Ino kaighi keu ghenguno ngogha khapu, Akukuhou yeza, eno akimthe shokhi hipau pe thange kutoani. Ampeu no ikram tuluvetsü. Eno küma pelono, angogha lono, kila kupu shokhi hipau ikhilono, kümgha keu shi kulupu shi, o kimthe onguno pama shi kumtotsü, ongogha ighini gholo ngo tsaning pe thas penke, ni kha kulu Jisü jelo no Apollo lo khinchun khwani. Amen. Tihiye, kilapu ngo kilaliu, nokujono, noku alapu thoge pushine. Kilapu pelono, ikhochile süpenke, shikimthe ani. Külakusho qhiatu. Athiküzüu Lashika no yeli kivi pesü akimthe zalono nipu shinike lo anima no yeli Sümsa Gihu eno akivi lepna, shilküsa lepna, ake lepna, kaha ke lepna mu, kha ake kutolo li kuphu, eno tucho hejunike kusho qhila anima. Nono keu pi qhiva keno, kümgha keu shilupeni, tehi külaliu no, itsa khoshile kipu shine. Achipukusho likivi no ye Lashika pesü, akimthe zalono kimshinike lo anima, no ye pa Sümsa Gihu eno akivi lepna, shilküsa lepna, ake lepna, pa kuphu, eno tucho hejunike, tusho qhilu anima. Nono keu pi qhiva keno tsala kümgha keu shipeni, tehi külakusho qhi akiniu kipu shini tighenguno, okono awa jeuno tsüpengo kipu shine. Külapu no tipape ghi phikepu shini. Ishi hilehi, kuho ighi akemi, nethelono, ni Lashika no, no likivi pesü, inipu shinike, tusho qhi ani. Ishi no huthono, ake lomu, athoka lomu, küsükini lomu, vi ake lomu, akithi no sasü, kukhomo ke dolo, ino kimiye, eno tuchonike, Alhou pulo lono, tusho qhi ani. Külaliu no, pape kipu shini. Ishi hilehi, kuho ighi akemi, nethelono, ni likivi no, no Lashika pesü, ikimshinike, tusho qhi ani. Ishi no huthono, ake lomu, athoka lomu, küsükini lomu, vi ake lomu, akithi no sasü, kukhomo ke dolo, ino kimiye, eno tuchonike, Alhou pulo lono, tusho qhi ani, okosho qhilo mgha keu shilupeni. Ye, hupukini pocho lakhi no khakümtsa ani kimchi pishighi, aulo tikai bo pesü tsiklene kupani. Ninguno külakupu lo ighi akeu ye, ningu kükümgha pesü akipo küthe shirikeu shou, ingu pesü inke ghono ighilu ani, tighenguno no kujono Ampeu sükümsa shi khokne pengoni, ningu ighi akemi no puthugho kepu shine. Shipüzü, ningu kümtsü thana qo shi, ningu kükümgha kighini pesü pama kibo shou pesü ghi ho le kuta kelo thokha kümgha lu penike. Ningu thana qo shi akini shipüzü sala hi kini gholo emeni shi ningu akini shine. Alhou she, aki qheu Alhou Jehova, aki she aki kihu, sükümsa kümtsü. Alhou no, kiki ishi tsalam no kime khava tsa kena, timi keu bela no mhibo küküta shivespe kevilo. Ino Ampeu Jisü Khristo tsa kivi qeu shaghi keu ghenguno, eno WSB keno akika nguagha isho besükeu vecheono, ishi Ampeu tsala 1970 ampe 2022 lono Lashika ngo likivi pama ye akimi anipu shiluvapi, apano aghungu kintheu jelono shipheve tsani, Ampeu Alhou no oko kibo kümgha tsüpeni, oko khü kümgha tsüpeni, Ampeu kikimiye kupukini oko khü kupujulo oko sakju shipeni. Amen. Tehi, nokoni ghipüzü külakulo jemchi shilupeni ke ado petsani. Kristo kibo lo ighikela. Akimthe külakupu. Shipe pa keu shepe ithulu keu ye. Ighono amlo kike. Ikeu shipa mano. Aphagna kukuhou, kini jai shi tsüghi. Apaza jai shi tsüghi. Akimthe külakupu, shirikeu la kukuhou no amlo kipishi. Kükümgha kighini bepüzü, külakupu shepe. Eno Bible pesü, pama kibo bo khashi tsani. Kümgha keu shipeni. Be a fruitful one. I would like to take an apology to the non-speaking Simi guests because I will be delivering a short message in Simi dialect, so kindly bear with me. Atughu shishi kimthe keu pesü Ampeu Alhou tsani. Atsala kivi ado kivi peni kümgha tsü kighenguno. Ishi itsünipu eno makshu kuma külapulo kichi iti khije no ireno, ajeli tokhala no kutbo va tsa keno, kümtsü lo shi kimthe keu pesü tsülu ani. Eno Reverend Minister, angwa gholo no phe ithovetsü keu, gholo no aküpüghü thoka jeli lo ilovetsü kemi kümtsü lo shi kimthe keu kije pesü tsülu ani. Eno atsa lakhi ishi itsünipu eno imakshu kuma bla pini shiani. Akibo hukuthu bo khaya akighini eno aküpülo no huchupeni shiani. Eno liki, ina limshu ve pinangu, ipungu izük mono kishini ushika chini keno, tipau khile phipe mono, ongno ino jaje shi, eno amulim kivi shi hall penike, atsa hipau pesü, oshikumto eno okinpo lani. Külapu eno külaliu küma chilano kükümgha libe kutupe pa tsüani keu ghenguno, ighi külumi khumbe zütsümono, juwano otsüpeni ke kümtsü lau khengju eno shikimthi lani, shikimthi. Ina kirin shiveni. Abraham lo, Isaac lo, eno Jacob lo. Aki kihughi otsüküzü, sükümsaghi otsüküzü, eno oshekhe küzü ke Ampeu oshikimthi ani. Timi no kughu cheni, kimoto kuleno no tsücheni, ipikeu tsa shipku tsüghi. Okay, ready, hello. Ready, one, two, and three, four. This is Okay, ready. One, two, and three. Okay, ready. One, two, and This is perfect. Come kiss me one more time. Hilki tringe wai.